Este lo leo con papel. Es un poema, se llama Roma, porque lo escribí ahí, y empieza con una cita de Cesare Pavese que es: «Perché vergogna». Nos atropella la poesía. Sí, no te rías. No me refiero a la caída de ese estante distante en la librería, que se nos abalanza sobre la cabeza con todo su alfabético frenesí. Beckett, Benedetti. No. Me refiero al latir y batir de alas de un cormorán dorado, que pesca mundos enteros a nuestros pies mutados en lago. Y a esas losas, baldosas muy antiguas, o más, que nos lloran al pisarlas. Cada paso despierta un alma muertísima y milenaria que nos habla con voz clara y extraña. Y este parque, que no es un parque, es un universo invertido. Un buque al revés en el estanque, esperando que alguien le dé la vuelta para embarcarse. Y ese colibrí que se acerca, picoteando, que podría ser un trozo de papel con la palabra verano, escrita por Raymond Carver, enviada a cualquier parte para recordarse enamorado. Y las esquinas, que nos esperan con una paciencia que se burla de nuestra prisa y nos enseñan a recitar con rimas que nunca riman con la poiesis griega ni la latina. Y ese niño que se inventa una melodía para su hermana, presente o invisible, para que ella salte a la comba coreando «Quante ti si sentono in 77». Y una botella que perdió sus burbujas por algún confín de risa y fuente y rueda ahora por la plaza y compone una única sinfonía de adoquín. Y podría seguir, pero lo dejo aquí, para volvernos a perder por algún corso piazzale o vía de esta infinitísima Roma. Y si sobrevivo y nos volvemos a encontrar, seguiré inventando mentiras para contarte cómo nos atropella la poesía. Gracias.